En það er hérna komið maður á línuna sem ætlar að ræða við okkur aðeins þetta sem við vorum að ræða áðan. Hérna já, fyrir... maður. Já. Blessað maður. Þú ert unglingur eða ekki? Ég er unglingur. Já. Og stoltur að því? Mjög stoltur að því og ég meira sem mjög stoltur að vera latur unglingur. Já, þú ert latur unglingur. Já, af því ég núna að hætta við það að fá lungnabólgu. Já. Og spara, reynda að missa 2100 krónum í launum, en finnst þér ekki betra að missa 2100 krónum heldur en heilsuna? Já, ég skil er mitt. Eins og þessi bæjarfinn, þetta alveg skömmskilur, verstjórið þeir koma að núti því, þeir eru með hvað? Þeir eru með 120 krónum meiri við laun á tíma. Þeir eru þeir með sett eitthvað matapinning, dagpinning fyrir mat á dag, og þeir eru líka með 2 veikinda dag, og þeir eru líka með bílastyrk, og þeir eru með borgað bensín, þannig að þeir eru að kera bílum uppi þér, og síðan standa þeir að horfa okkur og hlæja okkur hvað eru miklum aumingjar að vinna í rigningunni. Ég var að vinna sem verstjóri unglingavinni fyrir það, það var mjög gott jobb, sko. Þú þarf ekki að gera neitt að fá pening fyrir að hlæja það. Enda hafa hann ofsalega gaman að því. Já, já. Það er stór skrítið. Mm. Þannig að þú vinnur ekki neitt. Nei, ég vinn ekki neitt. Þú bara liggur í leitu og hlustar okkur. Ég er svona class A aumingju, ég mjög stoltur að það. Já. Þetta skemmt. En þú ert þá náttúrulega að hugsa og svona finn upp hluti og svona eða ekki? Já, meitt, ég er að finna upp. Getur sagt mér eitt, hvernig kemst maður í lofti og fara að bulla þessu til að fá pening fyrir? Já, þetta er löngæfing, sko. Löngæfing. Þú ert á góðri leið. Hvað er það? Ég verð 16 ára 3. ágúst. Já. Það er nógu tími, sko. Nógu tími, sko. Já. Við erum 10-12 ára meldi en þú, sko. Já. Þannig að þú verð að vinna sig, þegar tekur sinn tíma, sko. Já.